buaan membalai salah lalai harinan sadang dapur kuaduo lapuat tak pakai indah adoa lalai nambedo lapuat talata sajo lapuat tak pakai indah adoa lalai nambedo lapuat talata sajo bacara kasih oh bacara lah sayang bacara kasih karena orang bacara kasih oh bacara lah sayang bacara kasih karena orang Bujang marando minumlah kopi lalai agak sagale kajadi juo Bujang marando carilah bini lalai obado lalo kasurang sajo Bujang marando carilah bini lalai obado lalo kasurang sajo Bacarai kasih oh bacarai lah sayang bacarai kasih karena orang bacarai kasih oh bacarai lah sayang bacarai kasih karena orang Oi bukit tinggi tanahnya tinggi lalai lurahnya dalam kalau bakalo Oi apa guna pitih dicari lalai onan kok lago kasuran sajo Oi apa guna pitih dicari lalai onan kok lago kasuran sajo Bacarai kasih oh bacarai lah sayang bacarai kasih karena orang bacarai kasih oh bacarai lah sayang bacarai kasih karena orang hahaha itu perlu ya Tahu tapi ya, tahu yang tadi nanya tuh. masih banyak kan tuh yang bilang Lando boleh bang tadi bang Dia Iya lah. Buah deh. Apa? Rami pasanya orang kaya buah lalai harinan sadang dan buku tiga sadang nang tuho kawin batang buah lalai na bujang lapuak lai dek marando sadang nang tuho kawin batang buah lalai na bujang lapuak lai dek marando bacarai kasih oh bacarai lah sayang bacarai kasih karena sayang bacarai kasih oh bacarai lah sayang bacarai kasih karena sayang Oi bukit tinggi tanahnya tinggi lalai lurahnya dalam kalau bakalo bujang marando carilah bini lalai nanti kiamai lai hampir tiba bujang marando carilah bini lalai begonyo sosok lai tegalodo Ibu jawab apa nih baik tadi. Kawan kacau. Itu tukang salon kan baik. Kau masuk kau kan. Tukang kamera kan nih. Itu lah Allah. Awak bayar nang lain. Tuan. Lagi
Baik kapasan kita walanjo lalai singgah sabanda mambali sarai kolai kuliah nita batanyo lalai kutukang salon lalai perbaya Pere bang. cerai lah nah orang semua Itu pertanyaan luar biasa. ya itu loh mas anak dari nak beli penyamaran doka jodoh kok Tuhan sampai umur Yo. ya bang mau 25 kayak tangan Tuhan Yo. bang Harus digas ya kan. Harus sama yang mangkas diri semua. Sudah nak mau ada nak. Gigi dah. Tugas selalu galak, bayar semua kan. Bayar jalan tu. Tuh. mak sedang senang musik gitu ya bang Balap. Paika para mencari lasuang lalai hari nan sadang oi buku alimo ku aco bana udah tak singgung lalai elok lah saluang sampai di situ ku lamu bana udah tak singgung lalai elok lah saluang sampai di situ baca kasih oh baca railah sayang baca kasih karena orang baca kasih oh baca railah sayang baca kasih karena orang Galak dah sampai sana habis dah. Galak ya. Nasib jomblo. Kan tembaknya langsung. lah nasib cuma bang